Emang nomor satu siapa, Om? Bapak Dokter Randes Udin Mangap. Namanya lucu amat. Bang, besok mau nyoblos siapa? Buset, calon wali kota kita datang semalam kemari. Lu ngomong apa lu? Kecil, ngomong politik. Ya namanya demokrasi mah bebas, Gol. Namanya orang bagi, ya gua terima. Jadi gua pilih siapa nih? Kemarin si Panjul nawarin gua pilih nomor 3. Buset, si Panjul nawarin empok. Lagi kapan, Pok? Lagi kapan ya? Kemarin dah kayaknya dah. Buset, brengsek banget si Panjul. Temen makan temen kalau begini ceritanya. Oh, berarti beda ya pilihannya ya? Ya jelas beda, Pok. Brengsek kita mau bocah. Sekarang mau terang-terangan aja dah. Yaudah, Pok, saya mau pulang dulu. Tapi, Pok, bantu saya ya. Ini nomor 1. Oke deh. Ya. Sip. Mak, Mak. Apa sih, Om? Teko di mana, Mak? Itu di meja di dapur. Bukan di meja, Mak, di TV. Emang lu dari mana sih, Om? Aus amat. Abis main golasin, Mak, ini. Malam-malam jangan main lari-larian mulu, Om. Sabar, Mak. Rom lagi minum, Mak. Mak, Mak, udah ketemu belum sama Bang Penjol? Udah ketemu sama Penjol. Disuruh nyoblos nomor 1. Mau apa lagi, Mak? Dibagi duit apa kagak? Kagak dibagi duit. Nanti katanya kalau mau nyoblos baru dibagi duit. Mak, emang pilkada apaan sih, Mak? Masa orang pada ngomongin nyoblos mulu? Pilkada itu, Om, sama aja pemilihan umum. Misalnya nih, pemilihan presiden, gubernur, caleg, sama wali kota. Lah, berarti kemarin pemilihan RT sama aja pilkada dong, Mak. Lah, itu mah lain, Om. Itu namanya pirete. Lah, pirete apaan, Mak? Itu namanya pemilihan RT, Om. Kali dong, Mak. Pirete pemilihan RT. Bentar. Nah, Mas Jul kemari. Iya, Nya. Oi, Om. Woi, CS. Bang Gol mana, Nya? Tahu belum pulang? Mak, Mak, nih temennya Bang Penjol nih. Pasti mau ngomongin politik nih. Ah, bisa aja lu, Om. Pasti ada maunya kan? Mau ngomongin politik kan? Ah, lu tahu aja, Om. Ya udah, Mak, jadi begini nih. Ngomong-ngomong, ntar pilkada, mau udah punya pilihan belum? Mau nyoblos nomor berapa? Nah, emang calonnya ada berapa sih? Kemarin si Penjol nyuruh gue nomor 1 nyoblosnya. Calon mah ada 4, Mak. Jadi saya kesini mau ngenalin jagoan saya. Lah, ada 4, Bang. Gimana sih Ki Penjol? Katanya calonnya 2. Ah, itu mah kalah-kalahan dia, Om. Sebenarnya mah ada 4. Itu mah biar dia kagak kalah aja jagoannya. Gimana sih si Penjol? Katanya ada 2. Jadi gue kudu milih siapa ini? Jangan, Mak. Jangan pilih dua-duanya. Lagian masih lama. Ntar kalau udah deket aja. Enggak, Om. Gue kesini cuma ngenalin calon gue doang. Ntar mah terserah lu mau pilih siapa. Lah, berarti Om udah boleh nyoblos dong, Mak. Lah belum, Om. Lu mah belum ukuran. Lagian lu belum sunat. Lah, emang orang nyoblos aku boleh sunat, Mak? Lu mau apaan sih, Om? Lah, iya ya. Maksudnya orang nyoblos kudu sunat dulu, Mak. Kagak, Om. Lagian lu juga belum cukup umur. Lah, emang orang nyoblos umurnya kudu berapa sih, Mak? Om pengen nyoblos nih. Ah, lu belum balik, Om. Ntar kalau lu umur lu udah 17 tahun baru lu boleh nyoblos. Lah, lama amat sih, Mak, 17 tahun. Emang umur lu berapa, Mak? Lah, oh ya, Om. Saya ingat Mama. Lu lahir babak lu nebang pun rambutan. Pun rambutan ditebang, Mak. Emang kagak ceritanya, Mak? Au, Mak. Ilok dia kagak ada aktenya. Lah, au ya, Om. No, babak lu yang nyatet. Udah Jul ah, mau tidur. Ya Om, tidur, Om. Om, ya Om, tidur, Om. Mak, jadi gimana nih? Mau ikut jagoan saya apa kagak? Au ah, lagian masih lama. Kalau gue pada puyeng ngomongin pilkada mulu. Udah, Mak, jangan mau pilih jagoan dia, kalau duitnya. Om, lu mau kemana? Sini dulu duduk. Apalagi sih, Bang? Saya udah ngantuk nih. Saya besok mau lomba mancing lindung. Tar dulu, Om. Kira-kira malu mau nyoblos siapa ya? Jadi gini, Bang, Mak tergantung saya. Ada ininya apa kagak? Ah, itu mah ntar, Om. Lagian juga belum cair. Ah, berarti ntar aja dah. Dah, saya masuk. Saya udah ngantuk. Lah gimana sih, Om? Ah, si Om suwe banget dah. Woi, ngapain lu, Jul? Iya, Gol. Sini, Gol, Gol. Gua mau ngomong sama lu. Gol. Lu dari mana? Lu nggak usah basa-basi dah, gua tahu maksud lu apa kemari. Gol, belum juga ngomong, udah dikata basa-basi. Ya, gua tahu dah maksud lu. Lu mau ngomongin jagoan lu kan? Kagak, Gol. Ini mah beda lagi sama jagoannya si Penjol. Lah, emang calonnya ada berapa? Ada 3, Gol. Yang bener lu, Pak RT ngomong ke gua ada 4. Sebenarnya ada 4, Gol. Cuman kan yang satu jagoan gua. Nah, gitu bilang aja ada 4. Gua tahu jagoan lu takut kalah kan sama si Penjol. Ini yang disebut kawan jadi lawan. Seru nih, gua mau jadi penonton aja dah. Ya namanya juga musiman, Gol. Lagian kan kita nggak keles sama temen. Kata siapa lu kagak keles? Yang saudara aja bisa bermusuhan, apalagi lu yang temen. Lah lu kok doainnya begitu sih, Gol? Bagi gua sahabat itu segalanya. Itu kan kata lu. Nih, gua pesen ya sama lu. Lu hati-hati kalau main politik. Jangan gara-gara politik lu bermusuhan sama temen. Iya, Gol, gua ngerti. Makasih sarannya ya. Lah, itu tangan lu nggak apa pada kuning? Ini gua habis kena ular serit. Gua goreng aja nih kunyit nih. Om, masa sih gua disuruh nyoblos nomor 1 sama Ilham? Hah? Lu disuruh nyoblos sama Ilham? Kagak boleh, kita masih kecil. Lah, kata Ilham boleh. Wah, sotoy banget sih Ilham. Kagak boleh. Kalau nyoblos mah kudu sunat dulu. Gua mah udah sunat, emang lu? Ah, suwe udik. Lagi juga kita muncul umur. Oh, iya. Berarti umur kita belum nyampe dong. Ah, lu mau payah, Dik. Lu mau agak paham. Kata emak gua, kita kan pengen nyoblos dulu. Kita belum cukup umur. Kalau lu udah cukup umur, lu nyoblos siapa? Dik, lu yang ngomong, gue yang ngantuk. Lu ngomong belibet amat sih, Dik. Ah, suwe lu, Om. Gua kan grogi. Ah, payah lu. Baru ngomongin politiknya udah grogi. Weh, Mas apa kabar? Baik, Bang. Lagi apa ini? Ngapain, Bang? Dari mana, Bang? Mas, ngomong-ngomong KTP lu KTP mana sih? Saya mah KTP sini, Bang. Saya orang sini cuma ngontrak di sini, Bang. Emang kenapa, Bang? Kagak, ini kan mau pilkada nih. Ngomong-ngomong, lu udah punya jagoan belum? Lah, pilkada? Bukannya kemarin baru pemilu? Iya, itu mah legislatif. Ini mah wali kota. Lah, emang jagoan Bang siapa namanya? Nih, lu ingetin ya, coblos nomor 3, Ibu Hajah Mak Jemeh SB. Lah, itu SB apaan, Bang? Susah bersama, Bang. Lah, itu dari cakep amat, Bang. Ah, gua kagak tahu dah. Pokoknya lu jangan lupa ya, nomor 3. Ya. Emang kapan sih, Bang, pemilihannya? Nah, iya ya. Yaudah deh, ntar gua tanyain lagi deh. Bang, biasanya nyoblos ada duitnya. Ini ada kagak? Dulu mah udah ngomongin duit aja. Ntar itu mah, yang penting lu ikutin aja di belakang gua ya. Lah, kalau gitu mah, jadi tetap aja sama nyoblosnya. Lah iya, nyoblos mah nanti. Yang penting mah ikut aja sama gua. Ya, yaudah ya. Yaudah, makasih ya. Bang, kan ngopi dulu. Emang ada? Kagak, emang cuma nawarin aja. Ah, selalu. Yaudah ya, makasih. Besok nih, kayak banget gua main politik, udah grogi. Om, diam. Bang, ini lagi nih, pasti ngomongin politik. Ah, sotoy lu, Om. Ah, ngaku aja lu. Tadi gua habis ketemu sama Sodik. Katanya dia suruh nyoblos nomor 1 ya, disuruh lu. Lu barusan ketemu Sodik. Dia ngomong apa? Tadi lu diomongin sama Sodik. Lagian kita masih kecil, kagak boleh ngomong politik. Lah kagak ngapa, Om? Itu namanya pengetahuan. Iya, gua ngerti pengetahuan, tapi kita masih kecil, kagak boleh ngomongin politik. Ah, belagu lu, Om, make nganuin gua. Ntar kalau ada duitnya juga lu mau. Kalau soal duit mah, siapa aja mau. Tuyul aja doyan duit. Makanya, Om, udah nyoblos nomor 1. Buset, budek apa lu? Orang kata belum cukup umur. Oh iya, gua lupa. Emang umur lu berapa, Om? Makin nanya umur gua lagi lu. Jangan lu belum sunat. Nggak boleh. Lah lu tuh yang belum sunat. Ah, nyawit banget lu, Om. Aduh. Pusing juga nih nyari masa buat kemenangan jargon gua. Ah, tapi emang kudu perlu nih belajar politik. Susah juga ya jadi tim ses. Aduh, malah lagi gua kudu nyari masa. Anggur rebahan. Buset, gua mancing orang gentak pisan. Lu di mari? Lu dari mana, Gol? Mancing gua. Belagu amat, Gol. Lu kayak bocah aja mancing. Ya, namanya orang belajar. Gol, ini gimana, Gol? Masalah jargon gua. Ah, lu politik lu. Emang lu udah bayar berapa sih sama dia? Lu jangan ngomongin duit dulu dah. Tolong bantu ini jargon gua. Gua kagak ngerti kalau main politik. Kagak biasa gua jadi tim ses soalnya. Kagak, Gol. Gua mah lagi butuh banget ini 200 masa. Lu tolong dah bantuin gua cariin. Bapak lu kek, malu kek. Suruh bilang coblos nomor 1. Lu tau nggak? Semalam si Panjul datang ke rumah gua nawarin jagoannya. Gua ingetin nih, lu baik-baik musuhan sama dia. Buset, sialan banget si Panjul. Pas kemarin malam dia datang gitu ngambil amplop. Nggak taunya malah pengkhianat itu dia.